akşamlar değerli izleyenler. Her pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları saat 20.30'da İbrahim Gökçek'te Sağlıklı Yaşam programı ile tekrar sizlerleyiz. Siz de hoş geldiniz İbrahim Bey. Horlama ve uyku apnesi nedir diyelim ve başlayalım. Horlama ve uyku apnesi. Horlama kişi uyurken ses çıkarması, gürültü yapması. Uyku apnesi ise nefes alamama belli bir süre. Eğer belli bir süre 10 saniye geçerse tehlikeli olmaya başlar. Neden kişi horluyor? Şimdi bazı insanlar alerjik rahatsızlıklardan veya başka sebeplerden dolayı dili normal olarak şişer. Dil kökünde biraz daha büyük şişme olur. Bir. İkincisi, dilcik zamanla sarkabilir, uzayabilir. Bu da boğaza doğru nefes almayı önler. Üçüncü olarak geniz eti, orta kulak iltihaplanması, sinüzit vesaire nedeniyle geniz eti büyürse nefes almayı engeller. Bunlar boğaza akan sinüslerden burun yoluyla alınan hava boğaza giderken burada arkada dilciğin arkasında geniz eti var. Buradaki şişme veya dilciğin uzaması veya dil kökünün dilin büyümesi veyahut da boğazdaki lenf bezelerinin iltihaplanma nedeniyle şişmesi veyahut da bademcik iltihaplanması nedeniyle bademciklerin büyümesi, şişmesi, yani birçok faktör var. Genellikle horlama daha çok kimlerde gözükür? Yaşlı insanlarda. 40 yaşından sonra daha çok, 60 yaşından sonra ise hemen hemen her iki kişiden birinde %50 oranında, yani demek ki milyonlarca insan horluyor. Geçenlerde benim hanım da horluyor. Uyuyamıyorum dedim, az onu gittim. Şöyle ne oluyor dedim. Dedi ki ne oluyor uyuyamıyorum. Ha. Sürekli horluyor. Ben horlamam diyor. Horlayan insan horladığını bilmez. O uyuyor ya, rahat uyuyor. Nereden bilecek? Yani bir ses çıkartıyor ama tabii ki ondan haberi olmuyor. Horlayan insan eşine rahatsızlık verir. Oturdu, hatta bazıları komşusuna bile rahatsızlık veriyor. O kadar gürültülü horluyorlar ki topluca uyuyan, mesela askerde topluca büyük şeylerde uyuyor ise askerler veya yurtlarda horladı mı bir kişi, tamam, bir kişi horladı mı diğerlerinin hepsi perişan oluyor. Bazen de otobüste gece yolculuğu yaparken bir kişi horlarsa ne olur? Bütün otobüstekiler sinir olur. Uçak yolculuğunda, gemi yolculuğunda vesaire vesaire yolculuk esnasında da bir iki kişinin horlaması demek bütün yolcuları perişan eder. İşte efendim horlamaya karşı burnunda şöyle bir şey var, bir alet var. İşte bunu takarsan horlamayı keser. Nasıl kesecek? Kesti diyelim, çözümü değil. Neden? Çünkü bademcikler büyümüşse küçülmez. Geniz eti büyümüşse küçülmez. Lenf bezleri, boğazdaki lenf bezleri şişmişse normale dönmez. Alerjisi varsa geçmez. Herhangi bir metal parçayla burnuna takıyorlar. Birisi bana hediye etmişti. Ben de takmıştım burnuma. Yani denemek için, iş olsun diye. Hava. Sadece para. Piyasada çok horlamayı kesen bir sürü uyduruk şeyler. Ben de bununla ilgili ne yapabilirim acaba? Çünkü milyonlarca insan bu dertten muzdarip diye düşünürken bizim dostumuz Hollanda'da Turgay Bey 42 yaşında, o da tansiyonu var, kolesterolü var, birçok problemi var. Bana dedi ki ya şu rahatsızlarım için ne var? Biz ona kolesterol, tansiyon, karaciğer yağlanması, alerji için bir ürün gönderdik. Horlama nedeniyle artık eşiyle neredeyse boşanma noktasına geliyor. Horlamayı hiç söylememişti. Bir telefon bağlantımız var. Alo. Alo. Akşamlar. Alo. Tekrar bağlantı kurulacaktır. Biz devam edelim. Alo. Alo. Hayırlı akşamlar. Evet, devam edelim. Hak düşmüş. Şimdi 42 yaşında bir beyefendi, evli, çoluğu çocuğu var. Ama hanımıyla bu horlama nedeniyle artık yıllardır adamcağız horluyor. Tabii
Kendisini pek rahatsız etmiyor ama hanımı rahatsız olmuş, artık aynı yatakta yatamıyorlar. Yataklara ayırıyorlar. O odada yatıyor, bu odada yatıyor. Huzursuzluk had safhada. Boşanmayı bile düşünüyorlar. 6 hafta sonra dedi ki ya Allah senden razı olsun. Hem horlamadan hem de uyku apnesi rahatsızlığından kurtuldu. Uyku. Şimdi Afrika'da yetişen bir bitki var. Nedir? Afrika ıtırı. Afrika ıtırı sinüzite, faranjite, bademcik iltihaplanmasına, geniz etine karşı dünyada en etkili bitki. Kim diyor? Bununla ilgili klinik araştırma yapılmış. 50 binden fazla insan üzerinde denenmiş. Sinüzit, faranjit, bronşit, boğaz ağrısı, bademcik iltihaplanması gibi rahatsızlarına karşı bu bitkiyi eskiden beri binlerce yıldır Afrika'da, Afrika yerlileri Zulu kabilesi kullanmış ve Afrika dilindeki adı umkalabo. Yani onlar her derde deva diyorlar. Bizdeki iksir gibi. Biz nasıl iksir diyoruz her derde deva. Onlar da umkalabo diyorlar. Bu ıtırın kökünden. Bundan 200 yıl önce orada seyyah olan İngiliz asıllı bir seyyah hastalanmış. Adam artık verem nedeniyle ölecek bu diye koymuşlar bir kenara. Bu Güney Afrika'da altın madenlerinin, elmas madenlerinin ortaya çıkmasıyla birlikte Avrupa'dan, Amerika'dan binlerce insan oraya zengin olmak için, altın çıkarmak için, elmas çıkarmak için, zengin olmak için oraya göçtüler. Tabii ki çok yoğun bir kalabalık ve çok hijyen olmayan bir ortam ne oldu? İnsanların çoğunda verem gibi, bronşit gibi, astım gibi birçok hastalık ortaya çıktı. Ve Afrika yerlileri bu ağır hastaları neyle tedavi ettiler? Afrika ıtırıyla. O günden beri umkala abo yukarı nefes yolları için dünyada en etkili bitkidir. Evet. Umkala abo horlamaya karşı 10 numara, hiçbir yan etkisi yok. Evet, kurup hastalığından biraz da bahsedelim. Evet, kurup da horlamayla çok birbiriyle bağlantılı. Neden? Kurup gırtlakta oluşan iltihap. Eskiden gırtlak kapakçığında oluşan iltihaplanmaya larenjit, gırtlakta oluşan iltihaplanmaya kurup denirdi. Bugün artık larenjitle kurup aynı anlamda kullanılıyor. Ayrım yapılmıyor. Gırtlak iltihaplanması veya gırtlak kapağı iltihaplanması diye ayrım yapılmıyor. Larenjite yakalanan kişi ne olur? Nefes veremez. Çünkü gırtlak kapağı kapanıyor. Buradaki mukozanın iltihaplanması nedeniyle kişi hırıltılı bir ses çıkartıyor. Ha diye böyle nefes çıkaramıyor. Benim küçük oğlum da bu nedenle rahatsızlanmıştı. Hastaneye götürdük. Hastanede çocuk da daha önce hastanede kalmıştı. Beyaz önlüklü, beyaz gömlekli birini görünce o zaman 3 yaşındaydı. Çocuk korkuyor, daha kötü oluyor, sarılıyor. Bırakmıyor. Burada kalacağım korkusuyla panik, şuur altına yerleşmiş. Doktor diyor ki hemen enhalasyon yapalım. Dedim ki çocuk yani bu şartlarda daha kötü oluyor. Strese giriyor. Dedim ki ne varsa bunun içerisinde, enhalasyon içerisinde ilacı siz bize verin. Biz bir deneyelim. Dedi ki ilaç yok. Ne var? Tuzlu su. Allah Allah. Tuzlu su. Hafif ısıtıyorsun. Onun buharıyla enhalasyon yapıyorsun. Dedim ki evde su da var, tuz da var. Ocak da var. Ben bu çocuğu bu kadar strese bunun için mi getirdim? Hayır yok, çaresi yok. Çünkü kurupun yani akut larenjit veya kurupun sebebi virüs. Yani virüs enfeksiyona sebep olduğu için ortada bakterinin olmadığı için antibiyotik etkili olmuyor. O halde hallederiz dedim. Ben ona inhalasyon yaptım. Daha sonra ya bu çocuk tabii ki rahatsız olduğunda sürekli enhalasyon, sürekli el üstünde gezdiriyorsun. Biraz strese girse nefes alamıyor, boğuluyor. Ben buna bir çözüm bulmalıyım dedim. Sabahlara kadar uyumadım, araştırdım ve Afrika ıtırı aynı şekilde larenjit veyahut da kurup hemen tedavi eder, yok eder. Tertemiz, problemsiz. Biz bununla ilgili çok muazzam bir formül geliştirdik. Itır forte birleşiminde ıtır kökü ekstrekti, sinirlot ekstresi,
ladengülü ekstresi, kortisep ekstresi gibi 19 çeşit bitki ekstresi içerir. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve larenjit, faranjit gibi rahatsızları ortadan kaldırır. Evet, karabasan hastalığına biraz da değinelim. Nedir bu? Bitkisel çözüm yolları nelerdir? Evet, karabasan hastalığı da hemen hemen her kültürde var bu karabasan. Mesela Almanlarda Hexen derler, Hexen, Druk yani cadı basması. Onlar öyle derler. Bizde karabasan, Rusya'da her ülkede bu kültür var. Yani her ülkenin kendi kültürüne özel bir adlandırma var. Bizde karabasan denmesinin sebebi de yani bir ruh varmış da siyah bir gölge, bir insan varmış da insanın üstüne basıyormuş gibi bir his uyandığı için o nefes alamıyor o anda, zorlanıyor kişi. Böyle bir şey varmış gibi düşünüyor. Aslında öyle bir karabasan değil, bir canlı, bir varlık yok. Bu uyku felci denen bir rahatsızlık, uyku rahatsızlığı. Genellikle çok yoğun ve stresli çalışanlarda olur. Bir, vardiyeli çalışanlarda olur. İki, şimdi bazı insanlar ne yapıyor? Dünyanın hiçbir yerinde böyle çalışma sistemi yok. 2+1 çalışma. Allah Allah, ne dedim, bir polisle konuşuyordum da tanıdım. 2+1 ne demek? 24 saat çalışıyorsun, 2 gün boşsun. 24 saat bir insan çalışabilir mi? 24 saat. O adam 24 saat çalışıyorsa gergindir, streslidir, agresiftir. O silahı her an kullanabilir, tehlikelidir. Bir kişi 8 saatten fazla çalışamaz. Çalışsın 2 saat mesai yapsın en fazla. 10 saat çalıştı. 10 saatten fazla çalışmak tehlikelidir. Polis 24 saat çalışıyormuş. Nasıl çalışıyor? Veya hemşire hastanede. Veyahut da doktor. Ameliyat ederken bir yerini kesersen ne olacak? 24 saat çalışır mı? 2+1. Dünyada yok böyle bir şey. 24 saat çalışmak diye bir çalışma kavramı yok. Türkiye'de nasıl böyle bir sistem var, çalışma düzeni var? Benim aklım bunu almıyor. Yıllardır Türkiye'de 2+1. Yani bir gün 24 saat çalış, 2 gün uyu. 2 gün uyunur mu? Uyunmaz. Adam 24 saat çalışmış, gidecek eve, yatacak. Kaç saat uyur? Normal 7-8 saat uyur. Uykusunu alamıyor. Psikolojik olarak geriliyor. Bunalıma giriyor. Neden? Türkiye'de mesela 2 gün önce bir günde 3 kişi intihar etmiş. Yani 3 tane polis intihar ediyor. Ya durup dururken polis niye intihar ediyor? Adam uyuyamıyor ki. Geriliyor, geriliyor, geriliyor. Basit bir rahatsızlıkta da ne yapıyor? Basit bir problemde intihara teşebbüs ediyor. Karabasan demek kişi uykunun birçok fazı var. REM faz, non-REM faz vesaire. Kişi uykuya daldığı zaman REM faz denen inişli çıkışlı bir faz var. 90 dakika sürür. Sonra tekrar uyanma yakın bir faz oluşur. Non-faz, non-REM denen. İşte burada uyurken üzerine bir ağır bir yük geliyormuş gibi hisseder. Uyku felci. Yani kişi tam uyuyamıyor, rahatlayamıyor, dinlenemiyor. Bu yoğun, ağır, tempolu çalışmak, stresli çalışmak nedeniyle tedavi edilebilir mi? Öncelikle bu çalışma sisteminden çıkması gerekir. Yani 24 saat çalışılmaz. En fazla 10 saat. 8+2 çalışabilir. Yani bu çalışma temposundan hastanede hemşireler, doktorlar veyahut da polisler, yani birçok insan böyle çalışıyor. Bu çok çok tehlikeli insan sağlığı için. Bu tür çalışan insanlar ya normal çalışma temposuna girmeli veyahut da mesleğini değiştirmeli. Yani böyle zor durumlarda tabii ki ne gibi bitkisel çözüm yolları önerebilirsin? Sonuçta dediğiniz gibi doktorluk mesleği, polisler hani 24 saat dediğiniz gibi. 24 saat çalışılmaz. 8+2 ve en fazla 10 saat. Çalışırsa ne olur? Katil olabilir. Yolda araba sürüyor, uyur kalır, kaza yapar. Gider birisiyle kavga yapar, katil olur. Her şey olabilir. İnsan psikolojisi bozulur. Sarı kantaron kişiyi rahatlatır, relax. Psikoloji için dünyada en etkili bitkidir. Bir, beyindeki %1 oranında hiperforin içerir. Bir, beyindeki
serotonin hormonu salgılanmasını artırır. Serotonin nedir? Kişiye mutluluk, neşe, huzur verir, relax, rahatlatır, gerilimi atar. 2. Noradrenalin hormonu salgılanmasını artırır. Noradrenalin kişiyi konuya odaklandırır. Araba sürüyorsa iyi araba sürer. Kitap okuyorsa dikkatin dağılmaz. Öğrenci içinde, işini yapan, mesleğini yapan insan için de önemlidir. Dopamin hormonu salgılanmasını artırır. İleride Parkinson, Alzheimer, Huntington, depresyon gibi hastalıkları önleyici bir maddedir. Vesaire. Sarı kantaron, diyelim ki kişi yani elinde olmayan imkanlarla mecbur çalışıyor böyle bir sistemde. Uyumamak için ginkgo forte kullanması gerekir. Ginkgo kullandığı zaman mesela bizim bir dostumuz geçen Belçika'dan geldi. 3 tane ginkgo kapsülü atmış, Belçika'dan yola çıkmış. Avusturya'ya kadar gelmiş. Avusturya'da oğluna devredecek. Demiş ki benim hala uykum yok. 3 de ginkgo daha atayım. 3 ginkgo kapsülü daha almış. Sırbistan'a varınca uyurum demiş. Uykusu yine yok. Devam etmiş. Bulgaristan'a varınca uyurum demiş. Bulgaristan'da 2 kapsül daha almış. Türkiye'ye kadar hiç uyumadan gelmiş. Dedim ya riziko çok tehlikeli yani. Bu kadar uzun süre hiç uyumadan gelebilir mi insan? Diyor ki ginkgo alıyorum, uyku yok. Ginkgo üniversitede yok. Öğrencileri, ilkokul, üniversite vesaire her yaş grubunda, her okul seviyesinde herkes kullanabilir. Ginkgo kullandığı zaman ne olur? Mesela 3-4 gün hızlı tempoyla bir şeyler öğrenmek için az uyumak istiyorsa kişi ginkgo kullandığı zaman bir konuya odaklandırır, 2 kolay kolay uyumaz, evet. Uykusunu kontrol edebilir. Bunun tam tersi uyku için önerdiğiniz konusu açılmışken uyuyamayan ve uyumak isteyenler içinse pasiflora, çarkıfelek otunun biz birleşiminde kedotu, ekstresi, nane ekstresi, kedotu ekstresi, çarkıfelek ekstresi, oğul otu ekstresi gibi 19 bitki ekstresinden oluşan bir formül geliştirdik. Pasiflora forte, pasiflora çarkıfelek demek Latince. Uyuyamayan, uykuya dalamayan, sık sık uyanan, uyku rahatsızları olanlar kullandığında kuzu gibi uyur, hiçbir rahatsız çekmez. Problemsiz uyur. Evet, gelişim problemlerinden biraz da bahsedelim. Bu tabii ki geniş bir konu. Evet, gelişim problemleri. Şimdi küçükken çocuklarda tabii ki kimyasal ilaç kullanmak, antibiyotik, antihistaminik, antidepresan vesaire vesaire kullandığı zaman, kimyasal ilaç kullandığında beyindeki birçok hormon dengelerini kimyasal ilaçlar bozuyor. Avrupa'da, Amerika'da, Asya'da insanlar çocuklarına kimyasal ilaç vermiyorlar. Kimyasal ilaç zehirler, gelişimi engeller, hem ruhsal hem bedensel. Gelişimi engelleyen şeyler, anne mesela hamileyken alkol kullanırsa ceninin gelişmesi anormal olur. Tam gelişmez. Hamile olan anne sigara içiyorsa anne rahmindeki ceninin gelişmesi anormal olur. Sağlıksız bir yapı olur. Hastalıklı. Yani yapılan araştırmalarda alkol kullanan ve sigara içen annelerin çocukları doğduğunda zaten mükemmel olmuyor. Birçok Allah korusun özürlü olabiliyor yani. Veyahut da hem bedensel hem ruhsal gelişimi diğer normal çocuklara göre dört dörtlük olmuyor. Arızalı oluyor. Diyelim ki dört dörtlük doğdu ama kimyasal ilaç kullanırsa herhangi üşütme, grip, nezle vesaire nedeniyle bu kimyasal ilaçlar beyindeki hipofiz bezesine etki yapar. Kanımız, bir insanın kanı dakikada 5 litre kan pompalıyor. Dakikada. Bu ne demek? Saatte 300 litre kan pompalıyor. Günde 7 ton 200 litre kan dönüyor vücudumuzda. 7 ton 200 litre kan dönüyor. Kimyasal ilaç aldığınızda bu vücutta ne kadar dönüyor? Kimyasal ilaç. Ne kadar organlara zarar veriyor? Atılmıyor hemen ki. Şimdi aldı ilacı verdiniz çocuğa zehirliyorsunuz kimyasal ilaçla. Bir, hipofiz bezesi zomatotropin, somatostatin denen 2 hormon salgılar. Zomatotropin, somatostatin. Somatotropin kişinin bedensel ve ruhsal gelişimiyle ilgili bir hormon. Somatostatin gelişimi yavaşlatıcı hormon. Bu 2 hormonu da hipofiz bezesi salgılar. Somatotropin salgılandığında bu saniyede karaciğere ulaşır.
karaciğerdeki zomatimedin denen hormon salgılanmasını uyarır. Karaciğer de bu hormonu salgılar ve böylece kişi normal ve dengeli gelişir. Fakat kimyasal ilaç kullanıyorsa, anne baba alkolikse, aşırı sigara kullanıyorsa yani çocuğa zarar verirler. Zaten doğuşta ana rahminden zarar verilir. Bir. Evde sigara içiliyorsa, çocuğa ilaç veriliyorsa bu hormon anormallikleri olur. İki. Çocuğun mesela parasetamol veriyor. Anneler, babalar, dedeler, nineler, ebeler çocuklarına ne veriyor? Parasetamol, ağrı kesici. Ağrı kesici kullanırsa ne olur? Parasetamol karaciğeri çürütüyor. Kim söylüyor? Neuwied'de, Almanya'nın bir şehrinde bademcik ameliyatı olan bir çocuğa, 10 yaşındaki çocuğa doktoru diyor ki refakatçi kalan annesine ağrısı çok olursa bir iki fitil ver, bir şey olmaz. Parasetamol içeren ağrı kesici veriyor annesine, bir şey olmaz dedi. Nasıl olsa doktor diye. 2 gün sonra o çocuk öldü. Otopsi yaptılar. Otopsi sonucunda parasetamolun karaciğeri parça parça ettiği tespit edildi. Anneler babalar şuursuzca yani onların da hatası yok. Çocuklarına parasetamol veriyor. A dedi parasetamol, B dedi parasetamol, ağlasa parasetamol, ateşi yükseldi parasetamol. Ne oldu? Parasetamol verdin, karaciğerin fonksiyonlarını bozdun. Ne olacak? Hormon salgılayamazsa çocuğunuz kalır böyle. Hem bedensel hem ruhsal. Hem geri zekalı olur hem de cüce kalır. Gelişmez. Bu nedenle kimyasal ilaç kullanmak tehlikeli. Avrupa'da doktorlar artık çocuklara bitkisel gıda takviyesi veriyor, yazıyor. Herhangi bir kimyasal ilaç yazmıyor. Eczanede satılan ilaçların %80'i bitkisel. %80'i. Türkiye'de de inşallah yavaş yavaş piyasadaki yanlış iş yapanlar ayıklandıktan sonra Türkiye'de de yavaş yavaş %80 bitkisel, zararsız, faydalı ürünler üretilir ve satılır eczanelerde. Evet, biraz önce tabii ki doktorlardan ve polislerden bahsettik, intihar konusuna değindik. İntihar düşüncesi, intihara teşebbüs nasıl oluşur? Bitkisel çözüm yolları nelerdir? Evet, intihar mesela maalesef çok yaygınlaşıyor. 1911 yılında 2667 kişi intihar etmiş. 12 yılında 3255 kişi, yani istatistik araştırmalara göre her yıl intihar edenlerin oranı artıyor. Almanya'da ise Türkiye'deki intiharlara göre, Türkiye'deki orana göre 3 kat. 10 binin üzerinde, 11 bine yakın Almanya'da geçen yıl intihar vakası, Türkiye'de 3255. Türkiye'de de artıyor trend yavaş yavaş. Bu millet 93 Harbi'ni yaşamış. Balkanlarda milyonlarca insan Ruslar tarafından katledilmiş. Milyonlarca insan Anadolu'ya göçmüş ama intihar eden olmamış. Balkan Savaşı'nı yaşamış. Milyonlarca insan orada katledilmiş. Milyonlarca insan Anadolu'ya gelmiş. 5 milyon insan yurdundan, evinden, barkından sökülmüş Balkanlarda. 5 milyon insan Kafkaslar'da perişan. 10 milyon Türk o kısa dönemde yok edilmiş. Yani bir kısmı katledilmiş, bir kısmı Anadolu'ya gelmiş. Ama o şartlarda bile kimse intiharı düşünmemiş. Kurtuluş Savaşı'nda o kadar zorluklar içerisinde, yokluk içerisinde mesela günde bir kase çorbayla duran insanlar veya yarım ekmek, bazen ekmeksiz, yani bazen hiçbir şey yememişler. Bir gün bir şey yememişler, bir gün yarım ekmek bulabilmişler Çanakkale Savaşı'nda savaşanlar, değil mi? O şartlarda intihar etmeyen insanlar şimdi bu şartlarda intihar ediyor. Neden? Değil mi? Neden intihar ediyor? O şartlarda intiharı aklına getirmeyen insanlar bu şartlarda bugün intihar ediyor. O da intihar eden kim? Polis. Polisse maaşı var. Evi var demek, ailesi var, çocuğu var. Yani bir cemiyet içerisinde yaşıyor. Geliri var, bir düzeni var. Yani sıradan hadi parasız pulsuz aç kalmış da diyemezsin. Hani neden bunu teşebbüs ediyor? Problemleri var. Problemleri neden aşamıyor? İnanç zafiyeti. Burada inancı zafiyeti var. Yani inancımız zayıflamış demek ki.
Bu konuda eksiyiz. Bunun tamamlamak gerekir. Nasıl tamamlanacak? Onu ben bilmiyorum. Herhalde Diyanet biliyor. O bir din işi. Yani inanç yönünden insanlarımız zayıf. Bu da yavaş yavaş Avrupa'da, Amerika'da insanları inançlı toplum, millet yetiştirmek için devlet, hükümet çaba gösteriyor. Türkiye'de bir şeyler yapılıyor mu? Bu konuda haberim yok. Bilmiyorum. Haberim yok. Bilmiyorum. Yani ne yapılıyor bilmiyorum. Camiler sadece namaz kılmak için cuma günleri açılıyor. Gidiyorsun, namaz kılıyorsun. Yarım saat sonra herkes kaçıyor. Camilerin hiçbir fonksiyonu yok. Türkiye'de camilerin hiçbir fonksiyonu yok. Din adamının hiçbir fonksiyonu yok. Din adamının hiçbir fonksiyonu yok. Caminin hiçbir fonksiyonu yok. Din adamı maaşını alıyor, gidiyor, kooperatif kuruyor, gidiyor bakkal çakkal bir şeylerle uğraşıyor. Dinle uğraşmıyor. Ticaretle uğraşıyor. Benim çocuğum Almanya'da anaokuluna yazdırmak istedim. Kabul etmedi anaokulu. Papaz, o zaman ben bir market çalıştırıyordum. Papaz geldi, dedi ki nasılsın, iyi misin, iyiyim, sen nasılsın, ben de iyiyim falan fişman. Var mı bir yaramazlık? Yok dedim. Ya çocuğu okula yazdıramıyoruz. Anaokuluna. Dedi ki benim selamımı söyle. Ben dedim ki ya bu kafayı mı yedin ha? Senin selamını söyle, sen ne olur, söylemesen ne olur? Adamlar almıyor. Yer yok, dolu. Bir yaşta küçük, normal. İyi dedim, hadi bakın bir de öyle dedim. Gittim dedim ki papazın selamı var. Ha öyle mi dediler hemen? Peki hemen yazdılar. Allah Allah, şaşırdım. Şimdi bir papaz anaokulunda yetkili, okulda, ortaokulda, lisede, üniversite her yerde etkili. Sözü geçiyor. Bir hocanın sözü geçmiyor. Neden? Hoca cebine düşürüyor, ticaretle uğraşıyor. Ya maaşını alıyor, bir de ticaretle uğraşıyor. İnsanların problemleriyle hoca uğraşmıyor. Bugün hangi kişi gidip de hocayla şöyle bir problemim var diyor, tanışıyor. Tanışmıyor. Neden? Çünkü hoca kendi aleminde. Türkiye'de şu kadar milyon hoca var, görevini yapmıyor çoğu. Bu nedenle insanlar boşlukta. Dini bakımdan boşalıyor, içimiz boşalıyor. Yani ruh alemimiz yavaş yavaş, koskoca İstanbul'da kaç milyon insan var, yalnız, kimsesiz. Çoğu yalnız yaşıyor. Kafes gibi. Yalnız yaşıyor. 17 milyon nüfus olabilir ama herkes yalnız yaşıyor. Annesi babası falan köyde filan şehirde, kendisi burada. Yıllardır hayat gidiyor, geçiyor. Ne camiyle, ne dernekle, ne orayla, ne burayla hiçbir yerle ilgisi yok. Kopmuş insanlar. Yalnızlık. Eski toplum çökmüş. Büyük aile çökmüş. Çekirdek ailede çöküyor. Geriye kaldı tek insan. Tek insan ne yapabilir? Yalnız insan. Bunalıma girer, intihar eder elbette. İntihar eden insanların çoğu depresyon yaşıyor. Bunalımdan çıkamıyor. İçine düşmüş olduğu çıkmazdan, sarmaldan kurtulamıyor. Yaşasam ne olur, yaşamasam ne olur diyor ve teşebbüs ediyor. Ve intihar oranı gittikçe artıyor. Bizim din adamlarımızın çoğu maalesef hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey. Bir ikisi belki. Allah yardım etsin. İnşallah bir şeyler olur. Depresif rahatsızlıkları olanlar sarı kantaron kullanırsa rahatlar. IQ Plus kullanırsa mesela kara sevdanın nedeniyle bazıları da aşık oluyor falan. Aşkına ulaşamıyor. Bu nedenle kara sevdaya yakalanan da intihar etmeyi düşünüyor. Kara sevdaya yakalananlar için de IQ Plus geliştirdik. Kara sevdayı ne yapar? Kara sevdadan dolayı ortaya çıkan problemleri ortadan kaldırır, kafayı temizler, arıtır. Evet, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Evet değerli izleyenler, her pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları saat 20.30'da sizlerle olmaya devam edeceğiz. İyi hafta sonları.